Parisimi isumaqatigiissut aallaavigalugu nunatsinni inatsisitigut naqissusiinissaq upernaami Inatsisartut ataatsimiinneranni suliarineqareerpat nunarput sila pissusia pillugu periusissiassaa ilusilersorneqassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigaa. Nunattalu Parisimi isumaqatigiissummut ilanngunniarnera ministeriunerup pitsaasuunerarpaa. Jeg synes, det er helt fremragende. Parisimi isumaqatigiissummut Naalakkersuisut peqataanialernerat isumassarsiatsialaavoq, taamaalilluta naalagaaffeqatigiilluta suleqatigissaagut. Inatsisartut ataasinngorpamiit upernaakkut ataatsimiinnissaa pillugu aamma sammisaqarumaarpugut. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisatsinniillu aallarniuteqassaagut. Parisimi isumaqatigiissut aallaavigalugu nunatsinni inatsisitigut naqissusiinissaq upernaami Inatsisartut ataatsimiinneranni suliarineqareerpat nunarput sila pissusia pillugu periusissiassaa ilusilersorneqassaaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede ippassaq tusagassiortunik katersortitsinermi ilaatigut taama oqarpoq. Nunattalu Parisimi isumaqatigiissummut ilanngunniarnera ministeriunerup pitsaasuunerarpaa. Ministeriuneq Mette Frederiksen aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede Ilulissat Kangiani anoraa ilanngullugu 30-nik Issittumi avatangiisigissaartumi tusagassiortunik katersortitsipput. Avatangiiserisaalu minguitsuunissaat tassaavoq silap pissusia pillugu periusissiassami pingaarnertut imarisassaq. Pingaarnerpaaq tassaavoq nukissiutinik ataavartunik atuisinnaanerup annerulersinnissaa, avatangiisinut mingutsitsinerup annikillisarneqarnissaa, taamaalillunilu aamma nunarsuarmioqatigiit ataatsimoorlutik anguniagaqatigiinneranni aamma nikeriartitsinissaq. Taannaanngilarli. Taamaattorli aamma aningaasarsiutigalugu silap pissusaata allanngoriartornerani nukik nunamik maani pigisarput annertooq, erngup nukissiorfiinik ilaatigut inerisaanikkut aammalu nukissiutinik erngup nukissiorfiit atorlugit pilersitsisinnaanermut massakkut nunarsuarmi ineriartortinneqartoq piumaneqaqisullu aningaasarsiutinngornissaanut aamma ilaatigut tunngaveqartumik inerisaanissamut imaqassaaq. Ministeriunerummi Mette Frederiksenip silap pissusiata allanngoriartornera paasisaqarluarfigiumallugu Ilulissani Kangiata illorsuanut ippassaq pingasunngornermi alakkarpaa. Der er jo en, synes jeg, vis nærmest smerte forbundet med, at Grønland Kalaallit Nunaanni annerusumik CO2-mik aniatitsisuunnginnera nukissiutimmi ataavartut annertuut pigaasi. Taamaattorli silaannaap allanngoriartornerata kingunerisaanik sunniutai maannga eqquipput, tamannalu annernarpoq. Tassami piniartutut kalaallillu kulturiat tunngavigalugu inooriaaseq sunnerneqarput. Silap pissusiata allanngoriartornera pillugu nunarput Parisimi isumaqatigiissummut ilanngunniarnera pitsaasuunerarpaa. Jeg synes, det er helt fremragende. Parisimi isumaqatigiissummut Naalakkersuisut peqataanialernerat isumassarsiatsialaavoq, taamaalilluta naalagaaffeqatigiilluta suleqatigissaagut. Ilulissat Kangianilu angallammik angalaarnermini avatangiiserisani maluginiarluarsimavaa. Det, man virkelig kan se, når man står her i Isfjorden, det er, hvor hurtigt det går. Ilulissat Kangianiilluni qanoq sukkatigisumik ingerlanera qanimut takuneqarsinnaavoq. Minnerunngitsumik ukiut kingulliit allanngornerit qanoq sukkatigisimanerat eqqarsaatigalugu. Tamassumalu takutippaa silaannatta kissatsikkiartornera eqqarsaatigalugu piaartumik iliuuseqartariaqartugut. Naalagaaffeqatigiinnermi suleqatigiinnerunissaq aamma siunertaasoq Mette Frederiksen naggasiivoq. Vi skal samarbejde endnu mere. Nu vil vi gerne gøre det på vandkraft, som er Suleqatigiinnerusariaqarpugut, tigussaasorujussuarmik iliuuseqarpugut, tassa erngup nukinga atorlugu nukissiutit pillugit suleqatigissagatta. Nuummi erngup nukinganik innaallagissiorfik allilerneqassasoq kiisalu Aasianni Qasigiannguanilu erngup nukinganik innaallagissiorfiliortoqarnissaanut danskit naalagaaffiata Kalaallit Nunaata aningaasanik attartorsinnaanera ippassaani siunnerfeqaqatigiinnermik atsioqatigiissuteqarlutik isumaqatigiissutigaat. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnissaat ataasinngorpat aallartissaaq maajillu 20-ata tungaanut ataatsimiissallutik. Inatsisartuni partiit tallimaasuni sisamat apersukkagut assigiinngitsunik oqaluuserisassanngortitsipput, Inatsisartullu ataatsimiinnissaminnut qilanaartut naapippagut. Qamani Inatsisartut allaffissuani partiit ilaat upernaakkut ataatsimiinnissamut piareersileruttortut alakkarpagut. Tikeraarnissaat tamakku ilaqqilalaarluta utaqqisarpara. Inersuarmi aamma ataatsimiinneq immikkut taanna anersaaqarfigisarami tamatta oqaasissaqikuluarluta. Partiillu sisamat oqaloqatigisatta upernaakkut ataatsimiinnissaq qilanaaraat. Upernaakkut ataatsimiinnermi aalajangiiffigisassatut siunnersuutit 56-it, inatsisissatut siunnersuutit 12, oqallisissiatullu siunnersuutit 26 suliarineqassapput. Siumumiillu takornarialerisut nunaqavissut salliutinneqarnissaannik inatsiseqarnissaq siunnersuutigigamikku ataatsimiinnermi oqallinnissaq qilanaaraat. Uagut nammineq siunnersuuteqarpugut takornarialerinerup iluani tassani immitsinnut salliutittariaqarnitsinnik ersarissinillu aamma inatsiseqartariaqarnitsinnik tikkuussisussat. Atassummiillu nunatsinni innuttaasut akileraarutigisartagaat sumut atorneqartarnersut ajornannginnerusumik paasissutissiissutigineqartarnissaannik siunnersuuteqarput. Oqaluuserineqarnissaannullu qilanaarput. Nunatsinni akileraarutip sumut atorneqartarpat, taannalu tassa maannakkumut ersarissarneqarnerunissaa innuttaasumut una akileraartartup sumut aningaasat akileraarutinik ingerlasarnersut paasisinnaanissagaa taamani siunnersuummik peqarattaneruppugullu aamma taanna arlaatigut putoqqutsinneqarsinnaassasoq. Maannakkut finanslovi taamaallaat qiviarsinnaavarput. Taannalu kisianni atuaraluaruniuk takeruttormat immaqa paasisassaanneq annikillissinnaapput kisianni skattekortikkut takusinnaalersinnaagaanni qupperneq ataasinnguamik. Tassa taanna anguniagarivarput innuttaasunut paasiuminartumik inissisimalernissaa. Inatsisartoqarfimmiit Hotel Hans Egedemi naalakkersuisooqatigiit killiffissiorlutik ataatsimiittut alakkarpagut. Naleqqamiillu upernaakkut ataatsimiinnermi oqaluuserisassanngortitaasa ilaat ima qulequtaqarpoq: Kina kalaaliua? Uagut pissanganartillugu oqaluuserisassanngortitarput ilaat kina kalaaliua. Qilanaarisorujussuuarput isummersorfigineqarnissaa. Taanna akiuminaatinneqartarmat aamma minnerunngitsumik allamiuluartut ilaanni saatinniarneqartarmat. Kina qallunaajua aperigutta inatsisaa qiviaraanni inissineq ajornanngitsuararsuuvoq inatsisitigut illersugaagami arlaatigut aaqqissugaalluni kisianni kina kalaaliua taanna silaannarmiikkunnaarnissaa qilanaarinerpaasat ilagivai. Naalakkersuisunilu siuttuusut Inuit Ataqatigiit nunatta aningaasaqarnerata killiffia oqallisigineqarnissaa qilanaaraat. Inatsisartuni tassami agguaanneqartussaq una aningaasaqarnermut killiffipput qanoq innersoq, Pippimik taaguarparput imaattoq. Taanna aamma uanga qilanaarivara immikkut, tupinnanngitsumik ullumikkut aningaasaqarnermut killiffipput imaannaassannginnami, siunissamullu aamma isigisumik aamma pisussaagatta taanna aamma uanga pissangagivara. Demokraatit meeqqanut tunngasut kiisalu akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissamut tunngassuteqartut oqallisiginissaat qilanaaralugit Qanoruumut oqaatigaat. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerat ataasinngorpat marsip 21-ani nalunaaqutaq 11-mut aallartissaaq. Inatsisartullu ataatsimiinnerat KNR2-kkut toqqaannartumik malinnaavigineqartarsinnaassaaq. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker sapaatit akunnera kingulleq paasisassarsioriartorluni Danmarkimiittoq naalakkersuisut nittartagaani allaaserineqarpoq. Danmarkimi tikeraarnermini kalaallit peqqissartut illuat peqqinnissaqarfiup siulittaasoqarfia Steno Diabetes Center København, Novo Nordisk Fonden kiisalu Børne- og Ungdomspsykiatrisk Center Glostrupimiittoq pulaarpai. Kalaallit Nunaata peqqinnissaqarfiani atugassaarititat pitsanngorsarneqarnissaat anguniarlugu taakkununnga pulaarnerani siunertaasimavoq suleqatigiinnerit pioreersut nukittorsarnissaat. Atugassaarititaasut oqaloqatigiissutigineqarnissaat suliniutissaasinnaasunilu isumassarsiornissaq. Isikkamik arsaalluni illup iluani nukappiaqqat U13-init futsalimi unammersuarnissaat Agerskov Børnecup 2022 Nuummi ippassaq aallartippoq. Sapaatiuppallu naammassineqassalluni. B-67 aamma IT-79 Nuummeersut aaqqissuisuupput. Nukappiaqqanullu 13-it tungaanut ukiulinnut arsaannermik unammersuartitsineq aatsaat taama siammasitsigisumik peqataaffigineqartumik ingerlanneqassalluni. Unammeqataasussallu Nuummiit, Paamiuniit, Sisimiuniit, Ilulissaniillu iligiiaat qulingiluat peqataassapput. Maniitsumeersut Kussakkut unamminerni peqataasussatut pilersaarutaagaluarpoq. Aqqutillu ajornarneri pissutaallutik tikinngitsoormata unammersuartut iligiinnik ataatsinik ikilipput. Air Greenlandip timmisartuanut ilaallutit poorskikkunni sulinngiffeqarlutit angalanissamik pilersaaruteqaruit timersornermiluunniit pissartanngorniuteqataaniaruit tamanna pinngitsooriaannaavoq. Air Greenlandimmi mekanikeriisa kattuffik ilaasortaaffigisaat Dansk Metal aprilip qulingiluani suliumajunnaarnissamik siorasaaruteqareersorlu Air Greenland akilluni aprilip aqqarnganiit sulisunik mattussiniarluni aamma siorasaarivoq. Mekanikerit timmisartulerisut nunatsinni timmisartuussinermi pingaaruteqarluinnartumik inissisimasut naliliisartoq oqarpoq. Air Greenlandimi mekanikerit nunatsinni timmisartuussarnermi pingaaruteqarluinnartumik inissisimasuusut timmisartuussarnermi naliliisartoq Sydbankimeersoq oqarpoq. Der er ikke mange andre flymekanikere end dem Air Greenland har. Air Greenlandimi mekanikerit saniatigut Kalaallit Nunaanni allanik mekanikereqarpallaanngilaq, taamaammat isumaqatigiinniarnermi inissisimalluarput, Kalaallit Nunaannimi timmisartuussisarnerit unitsinnissaannut periarfissaqarput. Air Greenlandimi mekanikerit akissarsiaat pillugit timmisartortitseqatigiiffiup Dansk Metalillu akornanni isumaqatigiinniarnerminni isumaqatigiissinnaanngikkunik imarpik ikaarlugu timmisartorsuarmi uani mekanikerit marluk aprilip qulingiluaaniit suliumajunnaasasut kattuffik ilaasortaaffigisaat Dansk Metal ippassaq siorasaaruteqarpoq. Tamanna akillugu Air Greenlandimi mekanikerit 68-iusut aprilip aqqarnganiit akissarsialernagit suliartoqquneqarunnaasasut Air Greenland aamma siorasaarivoq. Siorna isumaqatiginninniartoqartussaagaluarpoq coronali pissutaalluni tamanna pisinnaasimanngimmat mekanikerit piumasatik ilungersuutigissagaat ilimagineqarpoq. Den handler om løn. Den handler om, at mekanikerne vil have mere i løn. Akissarsiat pineqarput, mekanikerit akissarsiaqarnerulerusunnerat pineqarpoq. Taamaaliorusupput takusinnaagamikku Ruslandip Ukrainemut isaanerata kingorna sumi tamani akit akitsoraluttuinnarnerat. Air Greenlandimi mekanikerit suliumajunnaassappata nunatsinni silaannakkut angallannerup unittuuinneranik kinguneqassasoq timmisartuussisarneq pillugu naliliisartoq eqqoriaavoq. Flytrafikken er jo det, der i bund og grund binder Grønland sammen. Silaannakkut angallassinerup Kalaallit Nunaat ataqatigiissippaa, tassa suliumajunnaartoqassappat timmisartullu uninngaannalerpata ataqatigiinneq ajalusoorluinnartussaavoq. Suliumajunnaarnissamik suliartoqqusiunnaarnissamillu illuatungeriit siorasaaruteqareeraluartut tamanna piviusunngussanngippat oqaloqatigilluartoqarnissaa naliliisartup pisariaqarsoraa. Det er ikke gode forudsætninger. Imminnut naapeqatigiissinnaassanersut takorlooruminaappoq suliumajunnaarnissamik siorasaarineq ilutigalugulu Air Greenlandip mekanikerinut akissarsialernagit suliartoqqusiunnaarniarnera pillugit isumaqatigiinniarluni oqaloqatigilluartariaqassaaq. Kalaallit poorskisiornissaat imminullu takunissamut periarfissaat aserorneqassanngippata. Air Greenlandimi mekanikerit akissarsiaat pillugit illuatungeriit Air Greenland aamma Dansk Metal aprilip aallaqqaataani isumaqatiginninniartarfimmi isumaqatiginninniassallutik isumaqatigiissimapput. Coronavirusi Kinami Wuhanimi tuniluutipiloormalli aatsaat taama annertutigisumik tuniluuffiuleqqimmat Kinami oqartussat coronamut akiuiniarnerat aatsaat taama ajornartigisoq TV2 taama allaaserisaqarpoq. Coronap nunarsuarmi tuniluutilerneraniit Kinap killeqarfini annerusumik matoqqatinnikuuai, maannalu corona allannguutaasa ilaat Omicron tuniluutianerusoq nunarsuarmi nunani inuttunerpaamut annguppoq. Taamaalilluni Kinap kujasissuani Shenzhenimi 18 millioninik innuttalimmi Kinami oqartussat mattussipput. Soorlu aamma kangiata avannaatungani Xilinimi 24 millioninik innuttalimmi mattussisoqartoq. Taakkuinnaanngillalli illoqarfinnimi nunallu immikkoortuini ilaanni killilersuinerit piupput, soorlu Shanghaimi atuarfiit tamarmik matoqqatinneqarlutik. Ruslandip Ukrainemut februar 24-aniilli saassussilermatali ukrainermiut 3 millionit sinnillit nunaminniit qimaareerput. Sorsuffimmiillu qimaasut affaaniit amerlanerusut, tassa 1,8 millionit missaanniittut, Polenimut qimaapput. Sinneri Ungarnimut, Slovakiamut, Rumæniamut Moldovamullu qimaallutik. Taamaattumik Naalagaaffiit Peqatigiit suliniaqatigiiffianiit qimaasunut ikiuiartortut amerlanerit Polenimiukartinnikuuaat. Well, what we've seen in the last few days. Ulluni kingullerni qimaasut taakkua siumorneqartut ulluni siullerni aammalu sapaatit akunnerini siullerni qimaasunit sanngiinnerullutillu kingunerlutsitsinerujussuupput. Taamaattumik innuttaasut aamma ikiuisussat amerlanerit nunamut isertinneqarput. Taakkulu oqartussat aqutsisoralugit nunallu allat ikiortigalugit pitsaanerusumik ikiorniarlugit sullippagut. Ministeriuneq nunatsinnut ataasinngormalli tikeraareerluni angerlamut aallannginnermini Ilulissani mittarfissuassaq sananeqaleruttortoq ullaaq takornariarpaa. Aallannginnerminilu tusagassiortut naapikkamigit sillimaniarneq illersornissamullu tunngasut Naalakkersuisut siulittaasuat peqatigalugu assigiinngitsutigut oqaaseqarfigaat. Ministeriunerup mittarfissuassaq sananeqaleruttortoq aallanngilaatsiarluni alakkarterpaa. Tikeraarlu aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Avannaata Kommuniani borgmesteri peqatigalugu mittarfissaq pillugu Kalaallit Airportsimiit saqqummiussiffigineqarput. Tamatuma kingorna tusagassiortut malinnaasut maaniinnermini naggataamik sassarfigai. Naalakkersuisut siulittaasuata Danmarkip illersornissaq pillugu aningaasaliineruniarnera saqqummiunneqaqqaarmalli danskit ministerii arlallit akuutitsisimannginnerarlugit sapaatip akunnera kingulleq uparuarpai. Tusagassiortullu ullumi naapikkamigit ministeriunermit tikeraarneqareerluni ilisimatinneqarnerusarnissani naatsorsuutigaa. Isumaqatigiittoqarnikuuvoq massakkut tulliuttut sillimaniarnermut aammalu illersornissamut tunngassuteqartuni sioqqutsisumik Kalaallit Nunaat Issittorlu pineqartillugu soorunami Kalaallit Nunaat peqataatinneqartassasoq. Russillu Ukrainemut saassussereersullu sillimaniarneq eqqarsaatigalugu Issittumi nakkutiginninnerup annertunerulernissaa ministeriunerup qularutiginngilaa. Det er også vigtigt for mig at sige, at der er jo en grund. Issittumi nakkutiginninnerup annertusineqarnissaa tunngavissaqarmat oqaatigissallugu pingaaruteqarpoq. Maannalu nunarsuaq allanngorluinnarsimammat nakkutiginninneq annertunerusoq pisariaqarnerulersinnaavoq. Ministeriunerup nunarput tikeraareerlugu aallartussanngorpoq. Utoqqatserneq, siunnerfeqaqatigiinnermik isumaqatigiissut, silallu pissusiata allanngoriartornera tikeraarnermini ukkatarereerlugit sillimaniarneq aamma tikeraarnermini ukkatarineqarsimaqisoq oqaatigaa. Det vi har i virkeligheden brugt flest kræfter på det her. Europa nunarsuarmilu pissutsit qanoq inneri ataatsimoorluta tikeraarnermi uani nalilersungaatsiarpagut. Taakkulu qanoq kinguneqarsinnaaneri aamma Issittumi. Ministeriunerullu Ilulissat seqinnarillunilu issileruttortoq taamaalilluni nunarput ullaaq qimattussanngorpaa. Naalakkersuisullu siulittaasuat tikikkami eqitaarsimasani aallalerami aamma eqitaarlugu. Maanngaanniillu oqaatigiinnarsinnaavara ministeriuneq Naalakkersuisullu siulittaasuat KNR-imit immikkut ittumik apersornikuugatsigit. Taanna tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqa maanna kanalikkut aallakaatinneqassaaq. Tamakkuuppullu ullumikkut Qanoruumi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.